Šukar rat, pakjavalen dikhutne, šukar alen ki panda jekh emisija, znači, tari Roma EU web TV portal. Nadinava ma deka sien šukar, dokolku šunena ma, znači, jekh baro selami, hem jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne. Hem ma te bistra isto jekh baro selami, jekh baro pozdrav dži ko sa amare phralja soj tane ko islamsko veroispovest. Avdive ka ovel amen jekh fenomenalno, znači, šuži emisija koja so nadinava ma deka ka ačhol jekh, ajde te vakerava agjaar, jekh baro, ka mukel jekh baro trago ki romani populacija, pogotovo ki islamsko veroispovest, manuš kova so, znači, celo po životo maltene nakhagja le ko islam. Ka ovel amenge jekh rado gosti. O anav leskoro, znači, već sar so najavingjem ko reklame, tano o šejh Baba Tairi, taro Sadi Tarik. Jekh baro selami hem pozdrav dži ko Senati, šukar alan mo phral, jekh baro selami isto dži ko sa amare dikhutne, spodelinen o video, ta bi te šaj, neli, te ova ko pobaro broj, avdive kerela pe lafi taro jekh but šuži emisija, kova so nadinava ma deka ka ukoristinen tumen i isto sar i me da. Znači, jekh selami dži ko mo phral o Remi Sali. Sar so vakergjum, spodelinen nesebično o live, ta bi te šaj, neli, poviše manuša te ukoristinen pe. Avdive ka ovel amen jekh šuži program. Pre te počinav, me mangava te podsetinav amari tema avdive, kova so ka ovel amen e šejh Baba Tairea, tarikat Sadija, hem e phralea o Sefer Husein, kova so ka avel leske ko pomoć, i tema tani jekh avtobiografija jekhe ševoskiri. Znači, jekh avtobiografija jekhe ševoskiri, kova so ka ovel amen adava šajipa, hem adala mogućnosti akana te šuna hem te dikha. Pozdravinava isto jekh baro selami, bičhalava dži ko Rejan Zejnula, dži ko mo phral o Rejani, kova so pozdravinava le hem leskere familija. Spodelinen o video, spodelinen ko javer, ko pobaro broj, te šaj, neli, te keda amen hem te počina amare šuže emisija. Već dikhava e ševo, o ševo već adžikerela amen ko backstage. Šukar tano te najavina deka ka ovel tumen adava šajipa hem adala mogućnosti te dikhen amen isto preku o YouTube, kova so, sar so već tele dikhena ko filteri, kote so phirela, vakerela ko YouTube, roden Rio Sevgili Sali. Znači, tumen šaj isto te dikhen putem tumare televizije da, dokolku tane uključime, znači, so YouTube, a da te ako rodena Rio Sevgili Sali, ka trebel te abonirinen, taka da ka ovel tumen adava šajipa uvek te pratinen amen preku o ekrani. Znači, adava tano jekh buti, dujto buti tani so tumen ka ovel tumen isto šajipa te pratinen amen preku amari web stranica, soj tani, neli, fuzionirimi, odnosno zaedno uključimi so portali Facebook, hem ma te bistra o Watch Party. Znači, selami kerava ake, baš bajroli brojka, mašallah. Ajde, spodelinen o video te šaj, neli, ko pobaro broj te ova akate hem te družina amen. Me ka selami kerav sa amare dikhutne, sar so vakergjum, bičhalen kozom so šaj ko tumare dikhutne, ko tumare familije, ko tumare amala, pogotovo kola manuša kola soj tane ko islamsko veroispovest, avdive ka šunen jekh šukar muabeti. Znači, jekh šukar, ajde te vakerava agjaar, sohbeti amare najpurane ševoja, o Baba Tairi. Selam alejkum, Sefer efendi, adžikeraja tut da te khuve, znači šaj komotno, inšallah, tut da te khuve. Mangava tumenge jekh šukar rat, jekh šukar raspoloženje, jekh šukar nakhiba, ake o ševo o Kjamurani. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, šejh. Tuke da jekh selami te familijake, Kjamuran efendi. Spodelinen o video nesebično, soske avdive ka ovel amen jekh interesno programa, sar so vakergjum, me mangava hem uživinava ko asavke programe kote so isi avtobiografsko akcenti, odnosno mukaja jekh trago. Me bi uključinava više e ševo, na mangava te zadržinav le, a tumen spodelinen o video nesebično, ta bi te šaj te ova ko pobaro broj. Esselamu alejkum, mo phral Ahmeti, šukar alan mange, jekh baro selami akatar mandar dži tute hem dži ki ti familija, te ove mange sasto, isto dži ko Behar Sečić, em ma te bistra i Fatima Plavuša, znači jekh baro selami dži late hem dži ki lakiri familija. Bujrum, Behar Sečić, amin. Ake, jare. Spodelinen o video, ta bi te šaj te ukoristinen pe poveke manuša. Me, ake akana taro backstage, ka mukav već amare ševo. Mašallah, muken samo mikrofoni, dobre, super, mikrofoni muknem, super. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, šeh efendi. Ve alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Šeh efendi, dali šunea ma šukar sa? Me tu šunava tu, dali tumen man šunena? Super šunaja tu, šeh. Šeh efendi, mangava te selaminkerav tut, te familija, avdive mange posebno milo so tu sian akate amencar. O Allah inšallah nagradinel tu akaleske so man sar sevgjuli na irangjan ma. Znači, prihvatindan mo poziv, akaleske o Allah neka nagradinel tu, inšallah, te živine amenge pana but berša te ove uzo amende hem te sikljova pana. Amin. Amin. Me nadinava ma deka rahati sian. Rahati sian. Agjaar. Tumen podelinen o video, amaro ševo akana ka počnel te kerel lafi. Šeh, amen ko samo početok, agjaar ka počina amari emisija, so ka pučav hari taro purano vreme ka irana tu, dokolku but brzo kerava lafi, ka zamolinav tu pana jekh puti te puče ma i me ka povtorinav. Znači, dokolku isi nesave komentarja e phralen, soj tano povezimo e šeh Baba Tajrea, slobodno pišinen, a me ka čitina, ili pa o Mevlani tano artisto so pozdravinava e Mevlane, te leskere familija, pa ov ka čitinel hem ka prevedinel, znači, e ševoske, taka da ov ka šunel tumen ili ka džanel koj pišinela leske. Agjaar. Šeh, dali ka setine tu od koga počingjan ko islamsko droma već te počine te bavine tu islamea? Adava li o pučiba? Adava i o pučiba. Adava i 73. koro septembri mesec. Ulo, dogodi calilo. Mašallah. Tari 73. Neko masti džane. Evet. A me si bili ne. Te ki agjaar si, neli, kozom so džana. Keda, šuna kari, o šeh Šaban na lela taro čeme medalija, a koj ine le te derviši, o Šabani. O Zila kuvela ine, nego lela taro Jakupi. O Jakupi po puro derviši, i me dade čavlo, o šeh phenela tu kali te ke, mo dad phenela me na džanava. I dengja e Jakupese. O Jakupi namesto te del le Durmiše, ov dengja e Šabanese o ključja. I ov me phenela holangja. Ko suna odma javingja pe amenge. Nepremno pegja dengja e Šabanese, e Durmišesoro hako adava. Adava džanava te vakerav. Taro Jakupi, taro derviši. Posle adava, šeh, znači, ko adala samo početna korakja, šaj te vakere amen, ko savo tarikati sine togaš, već, to dat, ajde te vakere pureste te kerela. Sadija. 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 Celo familija mli Sadija. I posle adava tu da, kaste khuvgjan togaš? Kaste khuvgjan sar derviši togaš? Kaste lelan bejati togaš? Šuna kari, me hinum ine jekh komunisti baro. Me na priznajnava akala bukja. Ama pod naredba mora te džav ine. Pera kergje ma nasvalo, i džava ko Durmiši, te kerel mange hajmalija, darava rakjate, darava divete, te tiklav te, but darine ma. I ov ko hadžiluko ine, pa me dža, hadž kerim te čuduže, pa vakergjum lese, te kerel mange hajmalija, ov vikingja upra mange, hem nakhla adava dar. I leste ačhiljum derviši. Ama keda uljum derviš, posle šov masek, na verujnela ine kaj man bičhalgja ma me paba leste. Ov adžikergja. Keda posle bičhalgja man, bičhalgja man o šeh Tavlo Tahiri. Man taro kher bućenena ma pravo ki česma. Me lelum abdesi, i pravo ko Durmiši džava. So ka džav ko Durmiši, ka kalabaluk so akava. Me na džanav kaj ka kere ma derviši. Ama jekh puro iklilo mange rehberi, hem i romnjese, u redu. Panda na uringja man so vikingja o puro hu. Me avrijal ko nesvest pelum. Angje mange bardak odvoka, pilum gudlo, mori ine ade. Peravgje ma. I man lele ma ko as ko kjuće, prdingje ma. I ade i Alise i romnjese me kak, me dajakere kako si će lela te ro mulo Tahiri, mulo Tahiri. I akala kjućine na tarne. Me ko nesvest. Me na, posle ekva sati dikha, ama kaj inum. Kori aljum. Mo phral, ali te keri pi pani kova, tu daranle na pera. I o Durmiće, ma dadine, o mulo derviš, avrijal kergje le, phenđe ole, ko prago. O najoriginal derviši kol tano. Em agjaar ulo. Adava vreme agjaar o derviši kol. Mašallah, preko manevije. Mašallah. Ako smenava te primetinav, šejh, mora te vakerav tuke deka but šukar izgledini, o Allah nagradingja tu jekhe šuže nureja. But sasto izgledinea mange te beršenge, mašallah. Šaj te džana samo kozom berš isi tu akana momentalno? Kozom berš isi tu? Pa 70 i, 80. 87, 8, agjaar nešto. Dobro, 30 ava. Anda dobokate šaj te nakhave. Izgledinea but šukar. But. Ja te primetina. But. Mašallah, but, but. Odladingja tu. Šejh, u redu, derviši uljan. Koj ikalgja tu sine togaš derviši ili me akana na svatingjum adava šukar? Me ikaldum duhovno derviši, piljakergje ma, frdingje ma. Dobro. I o derviši na pinate dolavle, ole kergje le derviši aver džene. I man čhigje ma ki soba ko nesvest. Togaš tu sian sine ko šeh Durmiši, ili? Ko šeh Durmiši, evet. Durmiši. Man isi ma jekh specifično pučiba, tu najšukar ka šaj te odgovorine ko akava, so ine akana o šeh Durmiši? Ševo ili hodža? Ov ine prvo hodža, te učingja. To te amen gelam, vikinja amen o Selimovski, o Jakup, o Amaldeli Sura, so ine predsedatelj na verska zajednica za Makedonija, o Hadži Bezi, Hadži kergja amen, gelam adari ko razgovor. Vakerela, ake tu ko spisako inan, tu inan hafizi. E akana. Potom sar gelo ki Turska, kare kori preko lila, dikhlja kote, i odma prebatingja pe lila derviška bukja. Dobro. Posle adava, dži kote resljan, znači, me džanava deka sine dugačko vreme dži kote o šeh Durmiši, o Durmiši. Posle adava nakhlja i dunjaja, sar sine keda nakhlja i dunjaja, kozom resljan te ove leste, sandžaktar dede ili dede ili? Ništo, ništo, me direktno šeh ulum. Soske, me ki Germanija kerav ine buti, a ole marena le khere. Mora te ire te ikale šeho. O puro rovela. I keda alem ko sustvo akate ki Skopja, i lela te rol. Ake mandar šeh, ake pare samo šeho te lora, znači, to steginena ma, šeho te kera. Koj steginena te pare, ma, keda ali romnice, te lora to puro pela na to, vikinela pična, te ker tu šeho. I adala agjaar me ulum šeho, naredingja le te nekoj. Aha, aha. Ana, me na manglum, jekh kurko rungjum, na manglum. Mi sa tu i moko ubedinena ma, ma be o puro rovela be. Znači te so be. I agjaar. Pod pritisak. A o puro na. Ajde, ajde. Keda nakhlja i naredba. Aj, dunja. Šeh, ake seljami bičharela tuke amaro phral o Ahmeti, vakerela: Sevgili, puč le šukare e ševo, leste tano o marifeti. Mašallah. Ajde te dikha marifeti. O marifeti bari buti. Birkaç vapur seferi. Kao seferi? Ake, te čhiva le sefere. Sefer, ajde, ukli. O halela ma me so kerala. Dobro. Ake sefere rodaja, o seferi neka javino pe. Ka čhiva e sefere. Amen te dža podri kamare, kola e programaja. E, ake. Daš. O marifeti bari buti. Tu te zavisinela, samo majstore kova te kere i buti. Agjaar o namazija da te džane. Na samo pandž vaketja. Eftar džuzu i rekjatja namazi treba te džane le. Pa ko marifeti ulena pašave. Amen ni o derviša, ni namazi, ni to manga e Devleta, ta džira. Niked na džira tena. Nema, samo namaz. Ajde, te irana amen, šeh, hari ko adava vreme, keda nakhlja o šeh Durmiši i dunjaja, so kerela sine o baba Tajri posle adava, dali počmingjan derviše te kere, kola sine te krugja kaj so dvižinea? Na. Togaš praktikno. Na kera. Posle šuna kari. Prvo i prvo, to dade upoznangjum ma. Koj upoznangjum ma? O šeh Durmiši. Ked ka nakhela amendar tari ulica, hajde Tarzan huli. Čaja pija, Tarzan da valo ne pijelo. I preko leste me poznajngjum e Tarzanea. Phirajna krug, man derviša na ine ma, me na mangajna. Na džanajne ništo. So te lav e narodo ki meni? So te lav ki meni? Mangava amaro ševo o Gjuneri, kerela tuke jekh baro seljami, o še Gjuneri, jekh baro seljami bičhalela dži tute, i amen da bičhalaja dži. Neko sasto. O Seferi tano akate, te mukha le e Sefere? Muk. Ake, dobro. Esselamu alejkum. Nane te vakerav tuke kako. Nego ka vikinav tut Sefer, ko programe, me onaka uvek vikinava tut kako Sefer, ali ki programa mangava te dav tut jekh posebno čest, hem, neli, sajdija, sajdimo Sefer Husein. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, šukur so aljan da te vakerav ki mi programa. Alejkum selam ve berekatuhu, sarinenge, sa e phralenge, but seljami, but ko šeh Tahiri, ko efendija, hem sa seljami kerava sa te gostonge. Oj, te za da te počinaja Allaheskere anavea, euzu billahi mine šejtani radžim, bismillahi rahmani rahim, Rabbi jesir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hajr, amin. Allahumme Rabbena tekabel minna inneke semiun alim, ve tub alejna ja mevlana inneke tevvabur rahim. Ja Allah, muk to rahmeti upra sako phrala, soj ki učesnika ki akaja emisija, upra tute Sevgi, upra ko šeh Tahiri, i sa okolenge dostenge da. Bujrum, soj tumaro pučiba, tumaro muabeti, bujrum, kere, nastavine tumaro muabeti. Sefer, amen, o šeh baba Tahiri vodingja tut, me prvo mangava te pučava akana, sar, tumen kozom vreme džanena, džanava deka komšije sien, adava džanava, ali kozom vreme, znači, tu te vakerav, sian sine tari strana e šeh baba Tahireskoro. Mada džanava deka tu slikingjan, isi tu slike, inače poznato slikari sian te vakerav, neli, akava da meka. Na kari. Ajde, bujrum, bujrum, bujrum šeh. Ov na stidingja pe. Pusto surlipa me ginum ko nive ki Srbija te radavi ačhelo korkoro. Ov na stidingja pe. Korkoro ačhelo, me naj kotar, te izdržina ma. Mora te džav e romnjaja ko nive, te kera buti te ana pare. Ov na stidingja pe. A kedva ine amaro stidiba. So me ginum te zarada, na mangjum me mlitja, na mangjum akare kuri ništo, na mangjum te kera, samo mangjum te radav. A ta te la pare. Šeh, ka dža odma ko Seferi, ko kako Seferi, agjaar, kako Sefer. Slikingjan sarinen ili isi nekas kas na slikingjan taro purane? Akana ka vakerav tuke. Nae ki Šutka, nae ki Šutka ševo ili dede ili derviši koj so iklilo, kova so na slikingjum. Me sum jekh poznato ličnost ki Šutka sar derviši, kova so učestvujnava ko but semane, em but sum sine neodvojno zaedno ko ispočetka e šeh Tahirea em e šeh Durmišea. Me sum sine lengero desno vas, so taro baro kefi, ke o svedoko šeh Tahiri, čak ingjum lenge motori nevo, 15-ka, za da te na phirel sine o šeh Durmiši taksaja, te na platinel sine o taksa. Eke neka dokažinel o baba Tahiri dali akava tačno. Tačno, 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 nava, originali, tačno akava lafi. Ajde te irana amen ko šeh baba, dokolku dopustinea, ari Sefer, pa pale ka ava tute kako Sefer. Ako, ako. Šeh baba, šeh baba. Soske te na umorinel pe hari le, pa posle ko umorinel pe hari tu, i agjaar, agjaar, agjaar. Šeh baba, ko save krugija dvižinela ine po šeh Tahiri? Kova sine te vakerav o svakodnevno, ajde te vakerav, redosled ko šeh baba Tahiri? Kova sine? Mandar o Devla. Oj. Džanela o Seferi kaj me avrijal na iklova ine, sako namazi arakhljova ine. I odolese me uživuringjum ma taro narodo. Me dikhlum i istina rodinum, na o čačipa, na čačipa taro kalende. Aki jekh seljami isi taro amaro, pa neka vakerel o Seferi dali na ine agjaar. Me sako namazi. Agjaar, agjaar, agjaar. Dikh, Sevgi, te vakerav tuke, amalen dervišen na dikhlum. Dikh te vakerav tuke, baba Tahirea te beše ko izmeti, bilo so, eke najosnovno, namazi te kldine, trebela te ove but spremno, hem zoralo, ko izdržiba, koga sian ko kijami, Baro, but ukuinela sure, but, but, but. Oleskoro namazi tano teško nekoj te izdržinel. Vallahi, lea nekoj te kldinel namazi. Ajde, pošto ko namazi, mangava te šunav e ševostar, sar trebela pravilno namaz te kldinel pe. Priprema e namazeskiri, ako šaj te odgovorinel amenge o ševo, ako nane adava but leske. I priprema, soj tano primer, priprema bašo namazi. Sar trebela namaz te pripremine tu hem te kere adaja islamsko odredba, znači, dži ko krajo ispravno ko namazi. Šaj te kera, bab. Šaj, šejh. Uvek. Prvo, prvo. Prvo, prvo trebela o manuš pes te pendžarel. Baš. Ako pendžarja pes, o ševo le ikalel le pale pete rakate, noći ibadet te sikavel le. Man sikavgja, man da me romnja da. Ekreme da e romnja da. Svako rat džajne u 12 sati. Ako ševo na sikavgja tut noći ibadet, ma ker derviše, korole te derviša. Nema kaj ke gelas. Tu na si le akatar kotar, nego o ševo treba te del. Amen akatar koreta. Jekh derviš te kera na džana sar te urava le. Amare šele nane pismene. Ha. Ne može, samo pismen zna ove raboti. E, te ove ko namazi spremno. Trebela prvo tut te džane. Ti romni te ol šukar. I romni te ol vernička, pale tute namazi te kldinel. I sloboda te ato. A ti, ama dali o šelere akana na dingje lenge, on na džana, to ne ti namaz. On mislinena sar akala so dikhla ko džamija. Posebno butisate. A te butisi. Trebela najre 1 sati ko kijami te ove. So ko kudina? Koj dingja le? O ševo le soro na ine, mange mo ševo ine imami rakjate. Šuna ine so kudina, me pišina, pišina, i posle siklinu. Efendi. Džo ki na kldinel to ševo, tut namazi, tuja te ove rakjate, tu na si perda pravdaja. Na si. Mašallah. Nema. Šejh, ja be ka kere deri, ka lele ki men. Kaj khedena sine tumen, šejh, ko adava vreme? Kaj khedena sine tumen? Ko šeh Tairi, ko šeh Tairi. Ko šeh Tairi. Koj sine agjaar najčesto ili naj, te vakerav, aktivno khedea sine? Eke ka vakerav tuke me, ov šaj možda bistergja. Sine o Saiti, o Saiti, o Sado, o Sado sine, o Ekremi, o Esati, sine but, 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 but džene sine avena. O Phure, dervišija, vakere baba kova, upre kaj so bešela, kova džala pe ki prodavnica, kaj o bureko so biknela, karši o Phuro, o Ismaili, sar ine anav? A, Ismaili, da. O Ismaili, but avena sine purane dervišija. Preku sine lese kova kldinaja sine namazi ili zikri, pravala pe ine, pa minimum 30 džene, 40 sine. Pa rahmetlija to dada sine avala se. Džanav. To dad sine neodvojna e Taire, o Tarzani. O anav skoro Ismail, a inače poznato i tano se vikinena le Tarzan. A pravilno anav skoro Ismail. A o Ismail avala o Tarzani, taro baba Ramo. Allah rahmet eylesin, oručna. Tačno. Pa ajde, ko keraja lafi taro mo dad, be, mangava te mukav jekh slika me dadestar. Dokolku dozvolinena, ajde, reka, inšallah, ka uspena, dali dikhena, na džanava. Okej. Dali dikhena? Da, dikhena. Rahmetlija mo dad. Mašallah. Ja, što reka, dali ka šaj javera da slike isi, derviška kote, ajde, o Seferi ka objasninel amenge hari o slike, bi mangavine te šaj te komentirinel pe kako Sefer, dokolku Šaj li samo te selami kerav me phralen. Šaj, sar na. But baro selami kerava me phraleske Ibni Bosnevi, me phraleske e šeh Kamuraneske Muhidin Arabija, soj tano, vallaj, but spremno ševo. Na dikhlum asavko ševo, taro ilmeja, so akana me sar so upoznangjum le, isi le baro ahlako, vallaj, tano but i tano spremno ševo, ilmeja, so, koja strana, so te pučele, šaj te del tu odgovor, kova tano stvarno pismeno, kova pišinela arapski, čitinela arapski, kerela arapski lafi, Korane džanela, Čhibanale džanela, romane džanela, srpski džanela, bosanski džanela, nane so na džanela koja čhib pisnava plus germanski, koja pošto živinela ki Germanija, o šejh Kamorani. E, po selami kerava me phraske Emileske, kerava sa selami e Musaske, baba Musaske, e še Mefoske, e še Mustafaske, sarinenge, na avela mange ki godi, isi ma dosta prijatelja, dosta, dosta, dosta phralja. Allah neka mukhel po rahmeti upral lende. E še Mefoske taro Zagreb, e še Muhameteske tari Kumanova, panda, panda, isi ma but prijatelja, but prijatelja. Allah neka mukhel po rahmeti upral lende. Allah neka keren mange me phralja, so neka momentalno bistergjum. Ake gare, me arakhlum slika, na džanav dali šaj te pendžaren, dali pendžarea Sefer, te na kergjan tu akaja slika? But, but sitno, našti dikha, me da sijum ko berša, mande isi ma 63 berša. Okej, okej. E, agjaar, mo dad taj o šeh Tairi. Ja, akaja slika, ja, iz početka sine slikinava crno-beli. Posle koga ki buti, koga angje mange printeri, ko fakulteti kerava sine arhitektonski građevni fakultet, sar fotografi, posle angje mange o printeri kerava sine ki boja. A o crno-beli slike ine kerava lično me, me vaste, me vaste, za kala duj vaste. Ake, šeh Tairestar slike? O šeh Tairi akava, ja. Akava šeh Tairi. Ake o Mevlani, sar ašura keren. Mašallah. Ja. Muk o purane slike. Akana. Taro. Ka džav ko purane slike. Agjaar. Te dikhav dali ka šaj ki brzina te arakhav len. Dokolku šaj, šaj. Sevgil, šaj li e šuži tema te vakerela amenge o šeh Tairi, te mangla, i silsila, sar avela taro šeh Durmiši, kas ikalela šejlera. Adava but interesinela ma. Ko javnost te šunen sa o phralja. Jer bo vakerela o ajeti, vaker o čačipa makar protiv tuke. Te šunel pe o čačipa. Bujrum, šeh. Ajde, šeh Tairi. Šaj li te vakere amenge, kas ikalela o šeh Durmiši? Šun akari. On ikalgja, prvo ikalgja man. Pale mande avela tano Danko. Palo Danko i Mija, posle o Memeti. Jekhe putetar, sar džene. Ali to je bilo pod pritisak. Me na džanum adava. Posle haljinum. Pod pritisak. Ka kerav. Mevlan, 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 mora te vakerel i pravdina. Mukle. Šunel do, me na hovava. Darava. Agjaar, džanava deka iskreno. On une tane. On une tane šejlerja. Posle raspravingje pe, akošte pe ule karanice, maribe, na džanav sa dari, i o puro olangja le tane. Akana mana terana ma, o Imija, o Danko, Memeti, tu ka čvrčine, ka sudinine amen. Šov masek ko manuša našti te keren ibadeti. Učena rakete marena le. Nane sar angle sloboda. O tespih lena, čhinavena lena taro vatan. Ja kala tarena man. Aman tu ka sledine akaja buti Durmišija. Tari dar me. Jekh kurko na ka paldel manda. Posle geljum ko Durmiši. Sabale rano, bešao profesore, so suto. Keda uštigja. Ha, so aljan. Ko bičha dat. So aljan. Na be pura. Vaker. Ašte pija mi kafa, phenava. Piljum mi kafa, phenava. Agjaar, agjaar, tu inan dat treba. Odnovo pegja te mange te oven civilije, pa derviši, posle šejlere. Akana me letar nane ma buti. Em na ine le buti. On gele agjaar nepriznato. Dobro, adava sine holi, baba Tair. Manga te vakerav tuke, dali o šeh Durmiši panda ikalela šejlera, sar, na primer, e baba Arife, o baba Arife, e baba Arife, e baba Arife zorno selo. Šune, abe, tu na džane li kaj zorno selo Arifi? Akana me adava na mangava, adaja lengiri familijarno buti, adaja lengiri na mangava te ubacina ma, mangava te vakera deka ikalela e baba Arife, ikalela e baba Fazlija, agjaar li? E Fazlija na, na, na. A bistergjan da, em bistergjan te vakere e šeh Ekreme, Thule, amare komšija. Ov i Derviši, nae šeho. Nae šeho? Nae šeho. Ole kergja le, dalavera se kergje nešto. Lengiri buti. E akana. E akana, pošto akala te vakera, akala džene so ikalgjan len o šeh Durmiši sar Ilmija, Danko, Memeti, em tu, Arifi, o Fazlija, e lendar da akana, i širinela pe panda šehlera. Sar, na primer, taro Ilmija iklola o Muzo, em o Zijadini. Agjaar li? Oja. O Muzo, em o Zijadini. Ama e phureja nane vrska te džane. Čhingja o puro taro. Taro, so, akana kaj džana, so džana, lengiri buti. Lengiri buti. Tari lengiri loza, baba, tari leskiri loza akana. Čhingja i loza. Me tvrdina, nema ništo. Agjaar. Niti na. Aj, dobro. Aj, promenini tema, promenini tema, promenini tema. Isi amen jekh pučiba, jekh taro amaro efendija o Ibni Bosnavi. Selamin kerela tut, šejh. O pučibe tano akava, sevgil mo phral, ka zamolinav tut te puče amare drago cenimo ševo, o šejh Durmiši rahmetlija, kova sube sine sadija, oven saste, ako dena ma odgovor, ka ovav zadovolno. Maksus selami amendar. Dali tuke jasno o pitanje, baba Tahir? Kastar lela o šeh Durmiši? Ha? E? Kastar lela o šeh Durmiši? O šeh Durmiši katar iklova? E, agjaar. Akava o šeh Akija, o Milamija, o mande ki butine tano ko Progres, ki dukjana uzo, ko pazari so adava Kino Napredok. A tini amari dukjana Progres. Ov ine rakovoditeli. Ov avela vakergja mange sa akala bukja sar ine. Ov le ikalea le teberuke ko sunale te uravel le. A so na. A o puro so kergja, te džal ko Istanbuli, te rele le, te arakhel le Ismail Akija te džal ko Muzafer Ozak. Ismail Akija džala ko Muzafer Ozak. Ko Muzafer Ozak. E, akana, o Muzafer Ozako, o Muzafer Ozako, baba, ov tano halveti džerahi, sar dela le sadija. Taro Arapija avena, avena tarikatendar kerela šere o Muzafer Ozak. Taro Arapija avena. To se čuje pirendar kerela šere. E, akana. Keda advalo i raspengja. A dali džanea ko anav, ač baba, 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 baba Tahir, dali džanea ko anav koj ikalela e šeh Durmiše? Muzafer Ozak. Pa o kera lafi. Aha, ajde, bujrum. Pa, kera. Agjaar. I angja le e Ismail Akija, gele adari ki turba, ki tekija. I raspengja o puro. Mange vakergja ko amo pengja, teberuke deni. Te arakha mange šeho. Šaj li tu te ovaš šeho, soske te na ovel. I gotovo. O tap čhindela. Akana aver kurka avela. Džala Alisa, ko Istanbuli, pherge pe džepe, kingje bakšiši, akana o Durmiši mora ki džamija te učel. E tani te okuzna. Mora namazi šerijati te kldine. Hodžalarja pherdo, ko ispit. Na lela ov agjaar, šuta lela. I keda ajde pote, da, o namazi okola sa završingja, o hodžalarja da dengje le. Šukari prema o hodža pazi. I počinje, taro tarikat te pučen le neko, akar kore pitingja i buti. I učel, o Muzafer Ozak le šeho. I keda tano, keda gelo ki turba. O Durmiši vakerela, hu, o piro kota, hu, o Muzafer phenđa, ajde, o Muzafer, ajde, ajde, počem ko derviši to, o manuš džala i džene mišu. Efendi, on na džene, tam na padine. Čitin o komentari sevgile Fatmereskoro, čitin. Akana ka čitina pana jekh puti, znači o pučiba i tano javer. Šukari tani informacija kaja so dela o ševo, apsolutno. Agjaar, keren halali, sevgile, me na pučlum kastar lela, nego kova šbe oven saste. Akana so značinela šube, našti te Kova šube. Kova šube. Šaj te objasnine amenge tu, Ibni Bosnevi, so misline šube? Znači, na, na, džanela Tahiri, džanela. Džanela Tahiri. Dobro. Šun ake, šube i bari buti. Šube te ove bari buti. A šube na ine o Durmiši. Ake mo ševo vakeras. Ko aver način. Ko aver način, ov na ine šube. Ov šaj te ine andral šube. So piri svako momenti akana. Koj zoralo, koj bacitine, neka bičhile rat, neka rodile, te dikhile kote arakhlola ko Ulvi o Durmiši. Ni jekh Rom, ni čabani, nikoj na arakhlola. Pramen dikhena dari televizija te lesiri. Dali džanea, šejh, isi jekh pučiba amare dikhutnen, ajde ka iranava agjaar. Znači, dikhava deka isi pučiba, pa ka zamolinav sa amare dikhutnen, dokolku isi tumen nesave pučiba, pučen hari te ovel poednostavno šunibaske, soske amaro ševo na šunela šukar, i ka trebela amenge, znači, te objasnina but po okova. Adaleske ka potrudinen tumen tumare pučiba te precizirinen hari. Agjaar, jekh selam i dži ko Mefail Osmani, vakerela agjaar, dali džanela o ševo kastar ikljola o Ozak Halveti, Sadija? Koj? O Muzafer Ozako, kastar ikljola Sadija? O Muzafer Ozako, taro Pir Muhammed Nureddin el Halveti Džerrahi, olesoro dad ine ševo, e Muzafer Ozakosoro, kitapja lesere pišinela pe lesere lila. Mulo zanaat čhagja le tikno. Lesoro amal sikagja le arapsko, hem o lila dengja, e akana ko celo sveto lesere lila bikingjona. Baba, baba, o Mefo pučela, na pučela tu deka i tano Halveti Džerrahi. Kod kastar lela o Mefo, vakerela o Mefo, kastar lelja sadiluko o Muzafer Ozako. Ov so duje tarikatendar kerela čeleren. Pa de na džanav. Aha. Arapi avena tane, dikluka kergja, tara Arapi avena čelere, ali se te kerena čelere. Adava dikluka kergja. Arapja, pismen. Peki o Resuli bičhalgja amen tute, tute kera amen ševo. Ajde, amen. Amen ka muka slike. Sefer, ako šaj tu te objasnine amenge hari akala slike, pa dži kote, akaja slika i tani, akaja slika i tani o šeh Durmiši, i šehana i šehzada, o šeh Tahiri, hem i čhaj Jasija. Dobro. Aštri ka podeli da nešto. Akava i tano, ne, ma da, ko slike da slike, ama. Akate tano, na, i prvo slika, kaj i gužva. Eke, akaja. Akaja slika i tani na dikhjola but čisto, ama šaj te vakera tuke. Akate tano o Brko, baba, Tahir. Akava o Bajrami, o Brko Bajrami. Aha. Koga alo tar Korani pa, koga alo tar Korani pa, o ševo, vakere. O Nevzati. O Bejzati. O Bejzati, evet. O Bejzati. Akava slika isi, adava. Akaja slika, vakergjem la već akaja slika, Sevgil. Akate tano o šeh Tahiri, koj akava? I šehzada, i šehana, o šeh Durmiši, hem i Jasija i čhaj. Dobro, okej. Akate? Akate tano o šeh Durmiši, o šeh Tahiri, o šeh Mehmeti, hem okova na dikhava le panda jekh. Akava? Okova panda jekh Mevlana. O Danko. O Danko, aha. Akava, akava ličinela me papo e Ramadane, te nane mo papo. Akava. Na, na, nane, nane akate. Dobro. Nane akate to papo. Ake sar huravena. Akate sar huravela le o šeh Durmiši e šeh Tahire. Akava akana ko šeh Tahiri si, mislinava, neli? Ja. Oja. Ko šeh Tahiri. Ja. Šuna, Karim. Me na mangum šeho te ova. Pod pritisak. Sa kingja mange šeha, ko niču dinari me na dingum. Mora te ove, mi buti mafi. Te ginena ma mora te kalav tu. Dali a stvarno vakerja, dali na, le te ki me neko. I me jekh kukoro bajne na manga si oto. To tira kerjam. Te vakerav tuke, baba Tair ačhari. Te vakerav tuke sevgili biografija taro šeh Tairi. O šeh Tairi tano jekh asavko insani kova so gradingja, so pendžargja pes, em pendžargja pe nepse, em pendžargja pe gospodare, kova o gospodari uputingja le ko gospodari. O asavko sposobnost o Allah nagradingja e šeh Taire, kova o šeh Tairi nane le buti but e dunjaja, so svet, nane le but. Prvo, najprvo, leskoro kher tani i ograda 2,5 metara uči, so na dikhela avrijal so desinela pe. Ov i tano sa andre o šeh Tairi. Ov pe haleja, pe Allaheja, em pe pireja, kerela, isi le kontakt. A, za da te manglan te vakere, te manglan te vakere, džanela o šeh Tairi, me sijum sine akana mora te vakerav kova ko javnost, na kova samo ko anava, sevgili, akava mora te vakerav ko javnost, na vakerava o anava, but čorgjum i lafetija taro šelera. Agjaar li, baba Tair? A. Ama i lafeti šuna le. I lafeti pred narod, pred Allah ne važi. Ako ni sine dobar. Džabe i lafeti kada na ina šukar, o Del na priznajnela. But dikhela so tano. Eke, fino vakergja. Fino vakergja, baba Tairi, akava tano. Agjaar e, baba Tairi. Akava so vakergja, akava sa so kergjum le me, valla. Prema ko Allah, ništo nae, tačno akava. Samo eke dokumentacija si, isi amen. Te irana amen hari ki tema, so isto man interesinela ma. Savo iskustvo isi, primer, šužo ili pa lošno iskustvo e šeh baba Taire ko sa akala berša? Me na dikhlum nešto ko baba Tairi, nisavo lošno iskustvo, ov sine but prijatno amencar, a poveke to ki Šutka ka vakerav tuke, adava tano o cili da te vakeren tuke o narodo delinea. Ja, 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 o cili adava. E dervišeskoro. Abdali. Abdali. Šeh, ka pučav tut akava, vaker mange so ačhilo tuke ki godi adava najinteresno nešto, najšukar onaka so uvek koga setinea tut asaja te vakerav. Neli, ko celo vkupno adava tro dživdipa e phralenca taro islamsko veroispovest, ili te vakerav e dervišenca, ili potočno. So onaka Mange ačhilo najšukar mange ačhilo, so dikhlja ma mo šeho mo noćni namaz. Sa te mi godi, ni narod, ni ništo. Ni sakam da znaem, da učam Kuran, samo tamo mi je. Preko adava sa dobinava. A ne pismeno, umija inum. Ajde ka irana hari vaveri tema. Šeh, dali ka mange nešto te vakere jekh pouka te de amenge, primer, taro islam, ja, taro jekh ako šaj. Isi ma te da pouka, da. Hajde, ka. Hajde, bismillahirrahmanirrahim. Šuna kari. Dali o bakro ked čhinea le kerela lafi? Čhingjam e bakre, dali kerela posle lafi? Na. Na, baba, o derviš na smina. Amen o derviši buti čhivlesiri kerela. Ov nane derviš. Ov džabe ulingja ko derviši, čhivlesiri kerela buti. Ov trebela po hali te rodel le. Kote arakhlola akana. So akava derviš te ko. Soske ulingjum akate. Me man te dikhav, o trajko pe to džanela, man na interesina ma. Me man te dikhav akana. Amen de nane adava, te resa. Retko resela pe adalese. Sose da dijam tako znanje, sa te tu man na džanea, me džanava, anglo Del na važina da. Prvo, prvo, sar phandela pe. Kaj te dikha prvo, prvo, harakijakiri dova sar čhivela ko te šo. Ki postikija sar bičea, kova taro Kurani, kova ajeti okudinea. Amen de ko šelera nane adava. I herka kedirea, so okudinea. But bukja falinela amende. Soske o šelera nepismena ine. Da jeftino pare lele šelo, ko i gotovo. Na le taro pismeno. I agjaar ačhile. Prvo, prvo, čhivea tuke harakija. Savi dova dea lake. Ne može bez dova. Ne može. Adava arakhlola tano ki Ali Imran sura. O Kurani. A. Šeh. Jokena. Poti Rabbita. Trebela i Rabbi ta te džanel i pravdina e namazesiri. I Rabbi ta. Ja ejjuhellezine amenu, isbiru ve sabiru vettekullahe leallekum tuflihun. Da. Ki 200 ajet. Ali Imran. Baš. Tut drumo te na džanlen adava sa o derviši, sa o znanje tu. Tu khup kašta te ćeres. Sa i Rabbi ta, sa o drumo adava, sar priminela tu ko po drumo. I Rabbi ta deli tiri pravdina. Ama na džana sa. Kako Sefer, ka slažine tu te pučha e šeh efendija, ako šaj jekh tikno sohbeti te del amen, dersi te kerel jekh tikno, dali ka slažine tu, kako? Soske na, soske na. Mange prijatno. Mange prijatno, me manga te šunav le, vallahi. Baba. Manga te šunav le. Še baba. Dik, Sevgjul, ka vakerav tuke. Ko šeh Tahiri, angla ko šeh Tahiri vakerava, Allah neka mukel po rahmeti upralese, upraleskere porodicate, manga te vakerav agjaar. Me koga uljum derviši ko šeh Durmiši, ali veja, me eke o šeh Tahiri, me maškar ko duj šelera bešum izmeti kergjum. Nokni ibadet so vakeraja. Agjaar li, baba Tahir? Aha. Da. Dali agjaar? Dobro, da, da. Baba Tahir. Dali oja, oja vakerela. No, oja. Baba, šeh. Čim nane tu noć, čim nane tu noć, ti babe, ti koj te smatra be, ni Allah, ni pir, niko ne te saka be. Šeh, Allah ne te saka, te saka pir. Noć ti babe, to Allah da, mori treba. Na mo abesulma. Mevlan, dali ka šaj te kerel amenge jekh tikno dersi, dokolku isi le. Dali šaj te kerel tikno dersi? Kova dersi mangea, so mangea tu? Tu so mangea tu, so ci dela. Prvo i prvo. Šun akari. Prvo i prvo, jekh šeho but šukar treba te lel le ke manuše ki men. Ako na džanela so lela le derviši, treba te naoružinel le. Soske o baba? Te naoružinel le, jekh soj buti. Prvo, prvo te o namazi te siklon. Ko namazi andre so isi greške. Ko si ko namazi na ko suneti, ako kergjan farzi namazi. Ko si na ko suneti. O etehijatu ko si o bismillahirrahmanirrahim, o salavati, elhamdulillah, ko si ko farzi ili ko suneti, ko si araklija tu. O adala bukja ako na džanela le, ni derviši, ni muslimani nae. Džabe ki džamija džal. Heri kova gras huljava. Nešta, ne važi. Ko kijami mora te džane ko tara. Prvo, prvo, amen o derviša trebela adava te džana le. Amen, amare šehere agjaar džane, amen i gotovo. Šeh baba, tu moment. Prema, tu treba sar priključinea tu ko namazi. Ono ti ibadeti duj reketa. Ama taro duj reketa ikljola 40 reketa. Kolaj. So kergjan buti kaj te dikhav tu. Koja buti kergjan la, koja namazi adava? Koja etma kergjan la, koja namazi adava? Amen da nae adava habe, haberi nema. Kerea samo, ajde buti. Tu treba te džane ko pravilo dara, koja etma, ko tina ko namazi. Koja etma? Hutna ko tina ko namazi, kasa ini ko namazi. Ki hutna, kasa ina, ki etma ko namazi. Koja adava? Tu ko dol te dža direktno, ne može. Ne može. Kaj ti ka dali primingja tut o piri. Sar priminela o piri? O piri baro manuši. O mangela but šukar te na pa te priminel. Agjaar na, ni jekh rom nae primimo. To garantija, ko te mangena ka tu. Ko pirja, vakeri tumen, on na mangena tu. But treba tumare bukja. I odolese, ko piri te ove tu. O piri kaće treba te predejnel tu. Mo šeho, koj mo šeho? Me našti phanđa ma upro mo šeho. Degja mo ključa. Akana so upro po šeho. Pijanice ko upro po šeho phanđena. Kako može? Ne može. Kaće phanđa tu, sar phanđa tu, vina tu. To kudinea. But palali. O romano derviša buti palal. Soske nae buti, i buti važno ko Develi, na mangela o znanje, advokat ko. Buti na kirjan na mangela. Kaj te dikha akana. Svako namazi. Kobor ajeti kursi kere pa te primingel te namazi. Ajde, džamija neka kerel, le čiri buti ade. Amen, amen. O vernikja. Adi kul hu Allah kobor treba te kere tuke, tuke. Tu kaj gale? Tu angjan mangi, tu na angjan, tu da angjan ko muhabet. A kaj na kergjan buti te le tuja te gale, sa ke tu angjan. Tu tuke nič na kera. Tamo govor nikoj nane. Tu čučokan, nikoj ne te prida tamo. Ne, ne. Tu hulinjan akal drumo te ove manuš, te sikljove tuke te kere buti. E, tega preku adaja buti, ako na but algino, sati na palo, ka avel jekh manuš tuke ate. Odova na mudarela manuš, bičharela. E, pala džala, babi. Romane, na džane ale, romane kerela pe. E, gal to kote piri. O piri priminela. Mukela tu, džala pese. Efendi. Mane ga dama ko piri, me na džanum neka o piri amara deva. Terdin vikava man. Tri puti alo kerela mange vašti, o pera, o vico piri. A ova jama. Me na džanum preko leste, preko adava so angja ma. Šunja? E, akana. Adala bukja amen andune duhovna rabota te roda. Na magija, na te kera magija. Nego sar te paše. A te borinjan ko paše. Ako ti dea tu tar narodo but but, ma te kera doka tuko but džando, ma te kera. Anglo Del, em te muj tu, to muj, te tespije so dingja to do. To čeho. Ama te dingja le tačo drumo. Adava našti garantirina. Prvo, prvo lesi romni mora derviška to. Ako nane derviška, ma te ušto ko noćni namaz. Nema pravo. Prvo, prvo, romnjaja but, but ma te ovel le buti. Men arefe Rabbehu fekad arefe nefsehu. Koj ka mudarel po nefsi, ov paše e Devleja. Šunjan li akana? Amare romnja mangena terne, mangena moderno. I odolese amende teško romnja, a i romni e rome šaj te spasine. Ako ti romni ko namazi tuja bari, džabu ko kave ko Devel. I romni bari uloga kerela. Džanela o seferi. Mi romni ko namazi, hej. Oj rakjati ko 12 ka vazam, ajde. Na mukela ino namazi. I bu oj pange ali nego me pe. Oj pange ali. Kerela anca lafi ta, javinela mange akava alo, agjaar vakergja mange akava te sikljova, akava, sikalgja amen, mene, na ali sikljum taro Durmić, me ki Germanija ona kari. Ma on sikalgje ma. Akava te učina, akava te učina. E romnjake vakera, i romni vakera. Taj pravo Kurani, akaja strana vakere te učina. Akaja strana vakere te učina. Agjaar amen sikljam. Duhovno. I na amen učitele. I poto piri primingja amen. A, te phara but šukar kašta, dži ko piri terese. A, piri bari buti, bari buti piri. Šeh, jekh pučiba ko šaj, ake, isi amen taro amaro phral o Ahmet Erika, nek ovel sasto, so selami kerela i amenda, i tu da selami kerela o Ahmeti, Erem kakoro čhavo, vakerela agjaar. Mo phral, puče ševo soj muslimani, o iljami, hem soj o mu'mini. Ako šaj te odgovorel i seferi. Soj muslimani, soj iljami, soj mu'mini. Iljami li? Ha, ha. O iljami bari buti. A muslimani treba o iljami te sikljove. Okova soj ine? Mu'mini. Mu'mini, mu'mini, ako adala duj bukja na tega mu'mini. O derviši mu'mini. E dervišese alo Kurani, e mu'minese. Na amen derviša te pija rakija te dža ko bijava. Ov nane le pravo te ovel mu'mini. Ni muslimani nane le pravo. Ova čilo ko delaleti. A te propise ti. Sar te priključine ti kera adala šartija. Ako kergjan le, gelan anda. Primisalina. But teško primigjola. Tu treba te ove, o islami to je znanje. Islami avela taro Devel. Ni da avela. Neka se vakeri, ov avela lela tut. Islami bari buti. Isi amen jekh pučiba taro amaro phral o Sevo Bajramov, jekh selami e Sevoske mandar, posebno dži leske, leskere familijake, pučela agjaar, pučiba glasinela. Šeh baba, tu ikalea derviši tuke te kerel ibadeti ili ikalela pe Devleske ko anav, em deka ka sikavel le pravilno, šaj li odgovor? Znači, kaj isi amen pismena manuša be te ikalen derviše? Ama, ača, me kera, ako džanela me oma kaj. Kera ine kolege ko kerda agjaar te mola. Oj, oj. E akana. Prvo i prvo. Kaj isi manuš, ov na ine ugradimo pa so ka čhivela o. E, derviše. On ne bilo ugrađen. O dervišica bilo. A dikhe o derviša lele len ki men. Hem na verujnena mi če ko dervišluko. Na dikhen ništo. Sose na ine lesoro čovjek stvarno. Tar lela o šejluko. Ka tar lela. Pismen od pismen, ma ako zemaš moguće, ali od pismen nikogaš ne može da stigne. Kaj Allah ne može da, može da zboriš. Ali vo manevijat televizija da gledaš, neke može. Ne može. Da svakome ne se otvara. O to mišljenje da. Da, da milen habira. Da milen sar haberdari o. A, ko ameli buti. Isi amen pana jekh pučiba, šejh efendi, taro Adnani, jekh baro selam dži ko Adnani, em dži ki leski familija, bičhalaja katare. Pučela soj takvaluko. A takva bari buti. Au, dikh na kaj huljaja. Amari pučela, pučela, sekoj pučela, so interesirala. Takvaluko i te izgubini, izvinjaja. Andre te pande tu, ki takva tu huljaja. Propisi. Bari buti ade. Propisi, a takvaluko i tani. O, bari buti, o, tu e Devlea pašina tu, tu na mangea avrijal te ikle, ni romnja ni čhaven na mangea put. Bari buti. Ake ga. O Adnani pučela pana jekh pučiba, vakerela, akava tano jekh klasika pučiba, klasično pučiba, uvek akava čitinaja le. Vakerela agjaar. Dali ka šaj o ševo, o šejh efendija ili pa o kako Seferi te odgovorinel, soj šerijati, soj tarikati, soj hakikati, hem soj marifeti. Ja. Hajde dikha. So ka vakerel. Mani pučea dal te del odgovor. Na, na, tu baba, tu ke muhabeti ti emisija, baba. Me šunava samo, baba. Hajde, Sefer, soj šerijati. Kova šerijati? Propisija e Allaheskere, propisija e Allaheskere. I takva da isto. Takva treba, i to, o takvaluko prvo te odgovorina. Baba, prvo te odgovorina bašo takvaluko. O takvaluko treba e manuše te ovel le dar, alevea, poniznost, em ahlako. Bogobojaznost. Bogobojaznost te ovel e manuše. Nae me da adala manuša. Teško. Ko takvaluko bari buti. Bare propisa. E akana. O šerijati, kova šerijati te na kera tu? Akava šerijati nisi. Adaleske me na mangava te kera but lafi, soske, dikh, baba, ka kera soske, isi šerijati akana, kole šerijatestar, kerela pe lafi, soske šerijati Muhamedija hari tano specifično hari. Pa koj kerela le šerijati Muhamedija? Nijekh. Nijekh. Ni Arapija na kerela le. Ake me tvrdinav. Specifično. Kako Sefer, akana isi, jekh tuke jekh specijalno pučiba, ako šaj, kako Sefer, specijalno. Abe, ko će na, me na, šun, me na sijum but komentari, em prvo puti ka kola, verujn ma, ka vakere, man trema isi ma, me akava našti. Me na sijum siklo ka lafija. Uz pomoć e ševoskiri sigurno ka ovel. Ajde, me džanava to džandipa, znači, mange našti vakere kako Sefer. Bave, šema mange na. Okej. Ake, akana jekh tuke specijalno pučiba, akava serviringjum le tuke ko pučiba. Agjaar. Evo. Facebook user pučela. Što je duša, a što je duh ili ruh, te vakerav, ko je zavisen tuka? Na džanava. Najšužo odgovor, na džanava. Imam Husein, ka zamolinav tut te pučeri se pitanje, mo phral, soj te povezime temaja. Imameskoro grobo, imam Alijaskoro grobo, kova, adava akana momentalno nane dovoka relevantno amenge, važno i tane te ovel amenge nešto korisno. Adaleske ka zamolinav sa amare postavinen nese prašanja, te oven, znači, amenge korisno. Akate bešela jekh manuš kova so tano beršencar, znači, ko islam, sar o baba Tairi, adaleske ka zamolinav tumen te pučen, znači, nešto kova so ka ovel korisno amenge, asavke jekhe, te vakera, phure, manušestar, dervišestar, ševostar, trebela te sikljova. Adaleske bi zamolinava tumen te pučen tumare prašanja so ka ovel amen korist. Znači, Mange jekh, tari celokupno tema, Sviđinela pe o baba Tairi so ukingja o hadisi kudsi tano, men arefe nefsehu fekad arefe rabbehu, ko adava o manuš trebela te pendžarel pes, pe nefse, pa pe gospodare, pa o gospodari ka uputinel le ko gospodari. Adava i tano but, but i tano jekh specifično o živiba, te živinel manuš, te avel dži ko cili, ko adava soske živinela. Jer bo djakna, amen te lelem jekh prosto pučiba. Sostar sostajmo Kurani? Sar, o što je sastavljen Kur'an? Akana, na primer, te vakergjem tenzil, tešbih, hem tevhid, aveja, a ovi tane, akala trin, tane rehbera ili vodiči e manušeske ko životo. E akana akava, tenzil, tešbih, isi tu zakoni, ruhanijeti, tevhidi. Ali veli, akala trin bukja, anela e manuše, ko jekh vodinela le, ko asavko životo te živinel, te anel le ko adava cili. Agjaar, dali ka šaj o šeho te odgovorinel ko prašanje so pučlum tu? Mada džanava Sefer, kako Sefer deka tu džane akava, ali okej. Na, na, me na kera but lafi, halali ker mange, asavko mo karakter. Ave, isi amen posebno grupa, amen so kera amenge maškar amende muhabetija, ali amaro učiteli tano poveke to, te vakera tuke so isi le asavko ilimi, o Allah biringja le, o Allah našti te vakera. Jekh Muhidini Arabija, o šejh Kamurani. Jekh selami isi amen taro baba Karimani, so bičhalela isto selami dži ko amaro šeho o Tairi, hem ujedno dži tute, znači, ake amen da selami kera amare phrale e Karimane, leske taj leske. Alejkum selam, alejkum selam, alejkum selam. Dobro, akana na džanava o šeho dali ka šaj te, ka mangel u stvari te odgovorinel, na šaj ov džanela. Znači, što je duša? Što je duh ili ruh? Te vakera, koj e zavisen tuka, koj tano zavisno akaleske? Šaj te da odgovor? Šaj, bujrum. Prvo, prvo, kad puče Imam Alija taro Zuko, phenela, našti kera tumenge. Odova tano taro Zuko. I kotar amen ka kera akava muhabeti. Kote Imam Alija vakera, me našti te kera taro Zuko. Adava tano odova tano Zuko. Kotar amen akana prava akala bukja. To nane amari buti. Ko greo. Kote Imam Alija našti phravgja, pa koj amen? Ne. To je yanlış. Tamo ne vleguje. To je opasna rabota, o grah može da se dobije. Ne znam, ne znam. Koj na puče da ne devlete bukja? Apsolutno, apsolutno. Da, ne bukja. Baba, baba Tairi, but tano solidno o pučiba e phralengoro, nane pučiba, nane ko istan pučiba, nego muhabeti. Ma nane amari bukja da te brkina. A da nane amari bukja brkina, o grah. Dik, manuš but šukar pučla, baba Tairi. Dobro, dobro, halali ker. Na, sa širko ava e devlet, na. So kere, so kere, le kere buta da. Agjaar, dali ka šaj te da jekh odgovor e phraleske, samo te arakhav, kote so pučla kastar ačhilo o Kurban Bajram, izgleda sine. Afrika. Dobro. Eke, isi amen jekh pučiba. Vakerela, selami dži ko Orhani. Vakerela, kana merela manuš, soske ko talkumi vakerela pe dajakoro anav, a na e dadeskoro? Dik, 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 dik. Pa ne, ne. Akava talkumi ačhilo taro Hazreti Isa. Tu sine le zate dajakoro anav čhige. Tani Merijema. Ja binti Merijem. Od tega talkumi iklilo ko mejdani. Amare pejgamberi sar phangi o Isa. Adava vreme o talkumi iklilo. Te vakera jekh muhabeti, ti si, misade, ti si, baba Tairi. Šun. Aj. Samo ka vakera, nane te opširina but akava pitanje. O talkani, sevgili mo phral, o manuš trebela ko dživdipa te lel. Na ko meriba, koga, ko grobo, ko dživdipa. Hem pi dženaze namaz te kldinela ko dživdipa. Sa so mangea, kerela ki tute. Jer o manuš, o manuš tano, Allah vakergja leske, o manuš tano jekh univerzum. Sa so rodea, rodi ki tute. Sa so e avrijal, ki akaja dunja, sar ko nebesija, em ki galaksija, em ki phuv, sa ki tute. Sar, na primer, Jupiter, Saturn, Neptun, Venera, Mars, Sonce, Zemja, akala planete. Sa ko manuš. Rode tu, pendžar tut. O cili te pendžare tut. Nae o cili me akana te ova kate te ikljav ko live, te kerav advokatluko, ili te kerav reprezentacija, te reprezentirina ma, koj sium, so sium, koj ilimi, haljovea, a mo kher, sar Seferi, pherdo gjubre, i te kerav da derviši, leskoro da gjubre, so kola akana me gjubre, deponija, a i deponija so ola, više khandela em kokori pesa habljola. O cili tano manuš kokori pes. Tu le o islam, prihvatin o islam, te čistine tut, hem te porodica, adava tano cili. Te irana amen, amen, koga ka čistine tut, hem te porodica, onda i čaša prelevinela, daštinela, onda čučar tu. Isto i propovedin avrijal. O Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, o prvo boringja pe pe familija. Haljovea li? Pe familija. Pa koga angja pe familija ko šukar stanje, pa onda avrijal širisalilo o dini. Ajde, bujrum, baba Tahir, halali ker mange. Ništo, šun akana. Ako tu na džanea so kerea derviše, so lea le ki men. Tu na džanea. Tu na kerea adaja buti. E sar ka sikave derviše? Ačhilo koro, so derviše koro, o čelera na džana nomaz, noćni ibadet te klanja. Nevejtul već, kote pandea tu. Bakir te lafi be, bakir te lafi be. Kote pandea tu. Sa o šeho, sa o ko. Šejh, to isi, pa te pandea tu. Šejh, isi amen jekh pučiba taro amaro phral, o Sejdi Getis, jekh baro pučiba leste, taj leskere familijate, pučiba i tano agjaar, pučela dali si talkumi ko islam. Dali si talkumi ko islam? Evet, isi. Ko Kurani isi, postoji, tu deka samo ki šutka na postoji na talkumi, te dene mulet. On pobare pismene hule. Čim ko Kurani isi mora talkumi te del pe. Agjaar bičhalde o Kurani, znači te kera le amen obratno. So piša ko Kurani, adava te vakera le. Amende ki šutka adava na sa desa. Isi amen pana jekh pučiba taro amaro phral Suf. Talkumi si mulese, talkumi si dživdese. To vakeri o Seferi. To talkumi dživdesoro. Agjaar jekh baro selami bičhalaja dži ko Sufjan Azulant Ulija, pučela soske ked čhinaja e bakre na upinela i phuv o rat. Dali akana, dobro. Prašanje, dobro. Jekh baro selami dži ko Naser. Ka vakerav jekh muhabeti, ka vakerav jekh muhabeti, akana ka vakerav jekh melamisko muhabeti, vakerela. I duša trebela te probudinel pe. Dušo, probudi se. E, akana te džangavel pe. A posle, hajvani umiru, ama insani ne umiru. Akana, koj akana, o Allah te darba te dingja le, te biringja le, neka razmislinel akale muhabetenge. O hajvanja merena, a samo o insanja na merena. Ajde te, isi amen jekh šužo pučiba taro amaro phral o Naser Asanov, jekh selami dži leste, taj leskiri familija. Vakerela agjaar. Selam alejkum, sarinenge taj me unukoske sevgileske, dobro, šaj, sium unuko. Isi amen jekh muhabeti, interesinela me, soske amen alem ki akaja dunjaja, keren halali. Soske manuš alo ki dunjaja. Šejh. Mani pučena. Oja. Oja. E, šun akari. E Devle buti lene merako manuše te kerel. Ki dunjaja te mukel le tal te pijel. E Devle siri bolejnja da. Ama amen alam ki belja. Elestu bi rabbikum. Ki sabun dživa, znači, ki katari, ki kalu bela amen, amen ki bela kate. Te mara amen, te ako amen, romnja mulja ka, ne, najgadno bukja kera. Amen ki bela kate. Te čikine tu treba, amen ki bela lem. Elestu bi rabbikum kitabija, eto vidi. Odolese, kotar amen tari kalu bela. Ki kalu bela alam tele. Amen ki bela ko sveto. A džane, Sevgil, kamera ko Sevgil. Manuše, ki te hal te pir te uživina. Sevgil, mo phral. Baba Tahir, Baba Tahir, ač. Sevgil. Dikh, akava važinela mange. Amen but šukar pučaja, hem džanaja so te puča. But šukar pučaja, hem džanaja so te puča. A dali živinaja, dali pučibasta so pučaja? Dali živinaja agjaar? Teško. Teško. Dobro, sad veterno jek pučiba halali, individualno. Halali te keren, na, halali neka nego phralja, koj so mangela te pučel, so te kerel, neka pučel i osnova. Aj me ka kerav e kakna jek muhabet. E kakna te ovela kate o šejh Kamurani, džane savi šamar ka koma, ako sum puro. Eke, ko namazi, džane li kozom, eke, samo te vakerav, pandž ke isi. Subhaneke, Allahumme, ve bihamdike, ve tebarekesmuke, ve teala džeduke, ve la ilahe gajruke. Soske pandž puti ke, a namazi kldinena. A vakergja o pejgamberi, deka o namazi tano e mumineskoro miračluko, a na e muslimaneskoro. So e tehijatu, so e Subhane Rabbil Azim, so e Subhane Rabbil Ala, na šerijasko. Te vakere le osnovno, jer vo more dikhja le upral mirno, ama but šužo, svetinela, ama te ovel tu šuži oprema, te ove gnurač, te gnurine, te rode o dijamantija, o srebro, o blagodatija. Jer vo manuš tano sostajmo taro mineralni svet, bilni svet, hajvanski svet, em insanski svet. Na agjaar te samo, nego i osnova te pučel pe. Amen da džanaja te puča, neka na eška. Ali kane, na ve ne vrena kera Allah ka agjaar. Na, na. Ama osnova te pučen, pale. Dobro, kako Sefer, me vakergjum, trebela te oven o prašanja agjaar, te šaj te oven. Respekti, puro manuš, 88 godini si le, a me na sum govorniko but, i na mangava da te ova govorniko, me man dikhava te čistinav. Sekoj neka dikhel pes neka čistinel. Isi amen grupe, isi amen phralja, so maškar amende amen pomožinaja. Akana, ma nesigurno, akana me na džanava so te pučav, akatar. Pale pogrešno posle ka vakere, Sevgil, tu pučlan pogrešno. Na, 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 na. Agjaar, isi amen pučiba, šejh efendi, dali ko islam kerela pe eftato, trito, eftato, 40-to, 52-to? So vakeri? Dali ko islam postojinela trito, 40, eftato? Postojinela, Kuranski ka sikava. Ako Kur'an me ka sikava, nego ajetja da. Alo, me na kergjum na dova. Ko Kur'ani na tu dikh ko čhuvela so mangela. Alo. Apsolutno. Ake jekh selami, dži ko amaro phral o Berni, Berni, kote vakerela Sevgil puč, e šeho, dali amen te na aljam amen ki dunjaja slučajno te pokorina amen jekhe Devleske, kuransko ajeti em kergjum manušen, znači citirinela o kuransko ajeti, kote vakerela o Allah, bismillah, kuransko ajeti, znači em kergjum manuše samo te pokorinel pes mange. O ajeti decidno vakergja le, so. Da, da, nane ništo so te pučel pe, so ajeti tano but jasno. Decidno vakergja le sa. Te vakera li le? Gotovo, vakergja ajeti sa. Vakergja ajeti, akana isi, dži ko o Sevo Bajramo pučela, vakerela, isi ma jekh pučiba, dali šaj ko dživdipe te kerel peske manuš korkori peske atma. Atma, dali šaj ko dživdipe te kerel peske. Šaj. Šaj. Sa akana so ka kera, adava ka gale. So na kera, nane galiba. Nango. Šaj Jasini to kuzine tuke. Šaj Kilimiti. Tu te kere korkoro tuke. Na aver te dole. Isi jekh pučiba, asavko da jekh selami dži ko Allahov moć, kote vakerela, isi ma jekh pitanje, dali šaj te ovel jekh ševo, jekh insano ševo, bizo ševo? Znači, bez vodič ne može. Okej. Ake isi amen taro baba Karimani nešto te šuna, selami isto ov da bičhavela, vakerela, sebi uke hali prašanje isi so nae pučibaske, soske ako nekoj nae le osnovno poznavanje, so rodela unutrašno. Apsolutno, me slažinava ma. Dikh, pale vakerava, tumen pučena nešto kova so stvarno me pokušinava te ovav verno tumenge em te ukoristina amen, ali stvarno pučen nešto so i tano korisno. Pa najputi amen kerena amen dži toga, dži kote tumen, znači, ajde te vakerav strukturelno hari stabilizirina tumen tumare pučibaja. So i tano pale vakerava korisno, znači, si amen jekh furo manuš so trebela lestar te la pouka, adaleske pučen nešto so i poukom. Ma pučen nešto so uopšte nane te ovel amenge poučno ili korisno ko amaro životo. Pa adaleske ka džav odma, šej baba, ajde te irana amen, me džanava, znači, me pamtinava, tu džanea ma sar maksimi tikno, ka kera hari. Da, džanav. Dive rat tumende. I amen da tumende. Amaro phral ake o Jasija, znači, phen amari o Mevlani, o phral amaro, amen barilem ko jekh than. Ajde, šaj te posetina amen hari sar sine o vreme te vakerav me dadeja, pošto džanava deka dosta berša, znači. Neodvojno, neodvojno sine o dad em o šeh Tahiri. Neodvojno. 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 Dobro, me na kerajne nigde buti, on man pokerda parvarana, pokerda parvarana. Na, na, iste. E, te arakha čavke amare, te parvaro to ker ko zori ke dajna. O kergja le do. Kana, kaj ko kana da, peste pe kere te kana mange da. Ole te da kalabaluko mande da. Ama o izdržinela ine. Le ti duša da na. Sar kerela, so kerela, na mange. Ajde, ako šaj, samo te vakera amenge, akana ko adava krugo, koj sine tumencar? Me džanava deka sinan, tu sian sine, mo dad sine. Ko adava krugo togaš o Buluti, o Buluti. Em o Džedže, o Džedže da leste sine, o Džedže da avala ine, ko šeh Tahiri. O šeh Džedže. O Džedže, o Džedže. Ha, o Džedže, Džedže i pese. Dobro. O bizi buti ine, o dad toro ki Italija ine. I daj toro dad, o daj ko phav bešela. I duj phralja, i daj trin. I me rodajne buti arakhava lese. Te kerel buti o Džedžo. Tikno kerela ine, šnajdelo, zadim le ko mama, ko Sabrija. To ine ki gradska čistoća ko Tomofili. Dede šeh Sabanesoro. Zadim le, kergjum i buti, te kerela dare buti, te lele ko toro maro. Posle mrdingja but. Akare kon. Ne keri buti. Šeh, ajde te irana amen panda ko jekh sohbeti šužo, ako šaj te vakera amenge panda jekh pouka so ka la amen poterne. Dali ka šaj te vakera amenge jekh šužo sohbeti, jekh šužo dersi, kote so šuna jekh šužo dersi tutar? Mandar li mangena? Me vakera e phralenge. Jekhe manuše ked ka kele derviši. Ma sigjar. Prvo te dža ko khere, te dikhe familija, o tabijate, okola sa. Ma tablo, te zaglavine. Bajraktari te ove. Te kere, ama te ove tu dad spremno te uružine le namazese, tu te na uružine le, koj ka del? Ama šelera ništo na dige, e derviš. Treba te na uružine le, te besare le. Pišin akava, pišin akava. Akana me sar šeho ka kldinav, tu dikh so kerava me buti. Znači, te sikave le. Te sikave. Aki si amen, šeh, taro, čim nae namazi, nane Devel. Šeh, jekh pučiba taro amaro phral Dekram Berije Kadrevski, jekh baro selami dži leste, vakerela agjaar: selam, šaj li jekh pučiba, sar te anav mo namazi ko than, šaj li odgovor? E, adava i o pravilno. O namazi te ane ko than, prvo tu trebela tu ispravno. Prema ti familija, prema te čhave, prema ti romni, jekh. O dujto, mora o propisa te džane namazesere. Tu nijeti kere, javinea Devlese ka dža namazi te kere. O namazi pese. Pandž puti te dža ko dive, pandž puti ko pokor. Ma mislin te ma dela trekja kova te rode. Na važinela o namazi adale trekenge. Samo tu džaja ko pokor so grešinjan pandž puti ko dive. Ama olengoro pokore averi, amar averi. A isto taro Kurani kerela pe. To i buti me na džanav. Kote ka arakhe amaro pokor. Estagfirullah el azim, ellezi la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etubu ilejhi. Ve nes'eluke tevbete vel mağfirete vel hidayete lena. Innehu huvet tevvabur rahim. Innehu huve, innehu huve. Tevbete, dik, tevbe kerava so grešingjum. Tevbete abdi zalimin nefs, la yemliku nefsi ve la mevte ve la temeratu. Devla, me inum mevti, mulo, džan gav kerava, ve la nušura. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu. Ama na kova te bate kerav. Džan gav ma Devla. Mulo inum me. Ve la nušura. Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu. I te počine to namazi. E akana. Bole ko kher ka dobine nego ki džamija te dobine. Soske? Ki džamija razno narodo, a tu akate direktno Devlea ine ko razgovor. Duj reketa namazi. Kako ge, to poveke, kola džana sure poveke tane. O Evradi Šerifi šaj te anel le korkoro khere. Tar. Palo Estagfirullah. 100 El Fatiha. 100 Kul huvallah. A, derviša adava kerena le, mrzava le. 100 Kul euzu bi rabbil felek. 100 Kul euzu bi rabbin nas. 100 Inna a'tajnakel kevser. Pa panda disa ine te počel, katkane, tega ka ule ko Evradi, adava i tuke Evradi Šerifi. Tega trebela jekh Jasini, hem 100 tal Ajetel Kursi. Tuke phravdi o dumar. Kova kerela ki te kerela? Kova kerela? Me kerela dan danas. A te mo gudlipa, a tano i programa me. E, dugo, ka beše 1 sati, akava o Evradi Šerifi te završine. Akava i ko Evradi Šerifi. To znači ti Kul huvallah 100 komada. Vojde namaz. Prvo, prvo, tu te spasine, tu so rodela tutar do. Tu angjan lese. Ništo. Sa dosta bukja. Me kaj gala. Me pa da akana spreminava ma mange. Te na tadinen ma. Jekh manuš koj ka kel 12.000 Kul huvallahu ehad. 34 divenge koj ka kel le, ma te kel avrijal nikasa. Ov ispatimo lese kergja odol taro Kul huvallahu ehad. Šeja, ka džala ale amala te šeja. Tu kole so te zaradi, ale. Tuke ni dženemi, ni prašani nane. Soske adava na sikava amare derviše, te kere but. Te kel po 2000 Kul huvallah ko de, dali ka kel avrijal, zulumluko te kel, dali ka pučela kalo kole. Te sikava buti, buti. Soske pa Kul huvallah, Fatiha 100 kera. Soske Kul huvallah 100, soske Kul euzu bi rabbil felek. To e felek. Felek vreme. Da dojde vreme da te priključam negde kam. Nas. Teraj ovo džin od mene. Da ne dojde, nale, ven nas. Minel džinneti ven nas. Ja, me treba sa so kera buti, te baj derviše tane, la tene, on čitinela, ma ne znaš što čit, i to sadinela. A kad ka džanel blagodatel, e o kudibatoro. Tega, Euzu billahi mineššejtanir, bismillahirrahmanirrahim. Vettekullahe leallekum tuflihun, vettekun nare lleti uiddet lil kafirin, ve atiullahe ve resulehu leallekum turhamun. Vetteku ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhes semavatu vel ardu uiddet lil muttekin. Ellezine yunfikune fis-serrai ved-darrai vel kazimin vel gaize vel afine anin nasi vallahu yuhibbul muhsinin. Akava, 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 Ma vakir ajeti, hem ma vakir saskera. Na, me phragjum ame, me dara te dara. Akava, jo kena o kudina tu akava dua na tu pravo ki potekija te bi. Tharela to dženemi, tu te na o kudina na e potekija kir dova. Koja će ovdje? Koja neki kolektivno nek vakto. Te dikam, taro kudina. Sar mislina tu? Sa, tu ako ne bukja ki taro Kurani la ame. Na la taro piramid. I ta na ko zadovoljno. Ja ejjuhellezine amenu birru ve sabru vettekullah. E deli sine specijalno šerijati ki sura Ali Imran 200. Ostavi. Posebno šerijati, koj ka kela adava šerijati, džala ko Devel. Amen koj kera le ko akava sveto adava šerijati? So buti treba da šerijati te kera? Kola sure treba te kera? Džava agjaar li treba te ovel. Hajde, derviše keri, le nane ki men. Tu me da batine. Da nane na te sikave le, mali. Odolese, prvo i prvo, urela i harakija. Jekh put sevgili. Šunava, šunava kako? Šunava. Šunava. Šunava tute. Džava te dadese. Svako dive me tumende. Pučava te dade. To da ke verga ke tum badi. Pa ne dela moramo te urava. Sar bi na ka dut. Ali akaj. Na dut svako sabaj. Te molinen tu ramo, tu te čhugare ma. Dikhe ma. Tu dikhe ma. Lekere. Tu počigja o ramo, počigja svako sabaj. Pala ti daj. Pala, baba te, o ramo svako dive molinela akana e kole, e Tarzane. Keda koja azer ti urava ti te. Znači, treba da ima što da dala da dervi, da oseti. Što ke mu dali? Što ke mu dali? Ništa. Po fina advokatluk. Sa i buti akale amare dervišegere, e vernikogere ko ibadeti arakhle. But, but lafina. Kobor ko ibadeti pače kobor. Kobor na kere ibadeti durina. Nikoj na mangela. Ni meleko, ni nikoj na mangela. Ja. Sar misle? Tume, jes mali, 99 varš, 99 treba te pedžarel. Ko dara kuja, ko treba te iklel tu kata, ko treba te anel tu. Te na ov 9 varš, 99, o Kuran na, ne bi postoji, jes mali ljuta. Sar tu, ševo. Ajde, luma kaleta. Taro nepismeno, nepismeno ka biknam. Džanava te gorama, kaj buti, odol mangela, buti, ibadet. O ibadeti taro namazija pobaro i. Tu te jekh ibadeti ka kere 3 sat. Me i džuma kldinava 3 sat. Kere na, ki džamija na kere. Me kldinava namaz. One ka kldinava piči džuma. Me aver, tu te ko Kurani pičinava. Raziđi se, posle džan kere kldine namaz. Pa to tumaro blagodat primimo i. Znači, ki džamija za džabe geli upet. To se terinela ma kera akana te klanja. Koja te vakergja le, kole derviše te vakergja. Kole šerijatija te vakergja, te džan kere duj rekata namaz. So te okudina, so te kere buti, pa blagodat taro Devel. But greške ki. Na mangava te kera na put. A kerena pe govornik. Čikama, čikama. Tu so džanea, tu kene kako. Kaj čikam sar kerela pe. Šejh, na mangava te... Na mangava te kerela pe. Ništo. Ke tu eta. Čučoj. Na mangava te zamarinav tu but, soske ipak, šunen, man, kako Sefer, ka obratinava tuke taj amare dikhutnenge, 87 berš. Hem asavki memorija. Tano pozdravibaske. Okej? Pazin, kerena lafi so 87 beršengoro manuš. Hem akava phirnipa te šuna, znači, stvarno trebela korkori amen te reflektirina amen. Celo vreme šunava le, non stop vakerela, daran le Allahestar, vodin len računi so kerena, džan sar trebela te izbegavinen o nevaljašna bukja, sa te oven čista, ma bavinen tumen nisave manipulacijencar, nisave grešno bukjencar, ma vodinen vaverenda ko lošno drumo, ciden tumen taro munafetluko, ciden tumen taro nevaljašna bukja, oven šukar tumare familijake, oven šukar tumare romnjake, tumare čhavenge. Dikh, akala tane lafija, 87 berš, mašallah, Allah neka kerel leskiri duša pana but. Kere te buti plano te familija. Trebela, znači, te stvarno te la len ko obzir. Leske, verujem deka celo vreme šunava le, normalno, leske but važno akava, da leske non stop vakerela akava, da bi te šaj te svatina le. Te la akaja pouka. Na mangava te zadržinav tut but, šejh, soske već više taro sati te kvašinem akate. Džanava deka sijan dosta akana opteretimo. Mangava tuke o Allah neka del tu panda but veko te vekujne, inšallah. Tumentar barabar, sarinentar, phanentar. Amin. Amin, Allah, amin. Šaj jekh tikno apel samo dži ko amare terne generacije, dervišija kola soj tane akana terne, znači terne generacija, dali ka šaj jekh tikno obratiba lenge, jekh apel dži lende te del pe te obratine tu, ko so trebela te ikeren pe, so bi o šeh Baba Tairi lenge dela. Šun akari, sa i buti ko tevhidi. Ništo te na džane, a te na džane sar Kur'an. O tevhidi spasinela. E akana, sar trebela te ule ko tevhidi, a te mora te džane o pravilo. Bez pravilo nema vlegujene. Ti pravilo, ma nikoj ne ti pridal. Tu ked kere o tevhidi, mora del tu, te sikavol tuke nešto. Kaj, a, dikh tu, dikh, a na paše, dikh nešto. Čim na dikh tu, murojna. Džabe to znanje. Ja. Odolese, akale ternen, toj but ternen, ma ternen derviši grevoj. Terni pa i kada ko bijava, kar kor ko ame da lab kasta, slučivo, me na džava ko bijava. Na džava. Slučivo bijave tar buti. I mangava so ke terneca, trebela ko jekh puti te keren ki proba, te keren dresi, zajedno te sikon o sure. Grupo sar hor. Jekh ki gode tula. Olengiri buti e derviši razvaj, ma te šunen, me džanava ko. O tamo o Kurani te sikon te keren. To te Kurane a džava pe ko namazi. Na džava pe lafeta. To te okudine. Šunjan? A svakoja sura, svakone surate po jekh meleko isi, po jekh slovate. Čuvari odolčija. So ka kere, adava ka dobine. So ka okudine. Ama treba te džane. Treba te džane. Ka obratina ma samo nakratko amare phraleske o Rašid ibni Mudžahid, jekh baro selami dži tute, mo phral, te familijate. Dikhen, mo phral, akava nane, o kako Seferi nane akate sar gosti kanimo te odgovorel nesave pitanje, soske akate tano samo jekh tikni pridružba te kerel e ševo Taireske, te šaj te ovel e zamena, ov tano 87 berš, na mangljum, znači, non stop akana ov te odgovorinel, nego pomoć o Seferi dengja, i adaleske to pitanje na te ignorinav, nego mislinava deka nane, znači, akana o redo, keda ka ovel ko javera prilike mande gosti o kako Seferi, togaš šaj te postavinen o prašanje, kova so ka ovel odgovorimo, znači, akana na dogovor, adaleske izbegavingjum, i halali ker mange, mo phral, na sine, znači, namerno te izbegavinav, nego isi razlog soske izbegavinava adala tumare prašanje, soske smatrinava deka poviše te da prednost amare ševoske e Baba Taireske, adaleske afi ker mange pana jekh puti. Ege. Jekh baro selami isi ma, znači, te dav tumen sarinenge so sien ko tikne ekranja, hem normalno so sien avdive prisutna amencar, o Allah neka nagradinel tumen. Skoro 140 džene dikhena ko Facebook, ko koja platforma isi, znači, plus, te isi skoro 100 džene, ko YouTube, znači, negde okolu 300 džene dikhena. 300 džene avdive šunde e Baba Taire, o Allah neka nagradinel tumen sarinen. Neka kerel o Baba Tairi i dova, to sevgi, ajde. Jekh tikni, Ako, Seferi? Sefer. Prvo, prvo. Jekh zikri te kere. Bizo pejgamberi našti. Evallah. Ko 56 ajeti bi pena. Me slavinava e pejgambere, o melekja da slavinena le. Bismillah, inna Allahe ve melaiketehu yusallune alen nebi, ja ejuhellezine amenu sallu alejhi ve sellimu teslima. Tabi te le. E akana. Kotar amen ka pendžarđo, amen ka inam suneti e pejgamberesere, keda slabo inam, na inam haberi sar te ova paše lese. Ona, o pejgamberi phenela, o Del phenela, mangen, me kas mangava. 100 namazi te keren, dok ov na anela tumen kora, me na priznajnava tumaro namaz. E so kera, amen akana na džana e pejgamberese sar te priključina amen. Čuva akana amari buti. Kaj pejgamberi priključa, leste udara o ključa. Ko Del te dža ko pejgamberi. A sar te džana, sar te ava. Ama lane. Ko divane. Baba, umorisaljam, Baba Tair. Osetinava deka umorisaljam više. Ajde, samo jekh dova ko šaj te kerel o baba i te završina i emisija. Jekh dova hem te završina i emisija. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma jasifun ve selamun alel, velhamdulillahi rabbil alemin. La ilahe illallah vahdehu la šerike lehu, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli šejin kadir. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب. واهدنا إلى طريق بحرمة e phralencar sohbeti so kergjam akate. Jani, amin, amengere hurmetese. واعف عنا يا كريم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك وإكرامك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من. Ja Allah, e phralenge satipa vesipa poklon lenge so kergje greške nešto. Bijački Džebrail alejhi selam, bijački Mikail alejhi selam, bijački Israfil alejhi selam, bijački Azrail alejhi selam. Bi hurmeti Habibi Kibri Ebul Kasim Muhammed sallallahu teala alejhi ve sellem. Melekonge jekh salavati sana. اللهم صل على سيدنا جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وحملة العرش والملائكة وعلى جميع الأنبياء. E pejgamberese jekh salavati. اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله كل منزل المقرب عندك يا محمد. Allah, ko kijameti tuja to, e pejgambereja. Ka ehli bejtese jekh salavati. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته كما صليت على إنك. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك. Ej gudla. Akala salavata so kergjam len, sa olengere hurmetenge hedije kera, ve da so kergjam nešto greška, amen umije inam, na geljam ki škola, ma sar amenge kusuri, da advokat valjam, advokat nane te džanam. Amen daimi inam kusurli, pošto na geljam ki škola. Ja Allah, ja Hayyum, ja Kayyum, ja Zul Celali vel Ikram. Ja Hannanu, ja Mennanu, ja Bediu Semat, ja Zul Celali vel Ikram. Ej gudla, Allah. E Zul Celalesere hurmetese, ja Zul Celal, primin amari mol. Takva so kergjam, Allah rizası. Riza lillah, el-Fatiha. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى من جميع الخيرات في وبعد الممات. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى. Dova ine kabul ine Hazreti Allah. Hu, hu, hu. Keren afi amenge. Afi, afi kere. Šejh baba, o Allah neka nagradinel tu, inšallah te nurladinel tu. Amin. Te ove paškar amende, te sohbeti te kere amenge, te ave amenge pale ki emisija, inšallah, pale puti te. Me sohbeti na manga, ma manga buti te keren, o Del te predenizim kaj buti keren. Sohbeti na te dobine. Samo na delo. Nema. Te ove amenge sasto, Allah neka nagradinel tu, šejh, a tuke, kako Sefer, prvo mora te vakerav deka sarine akala tu so pišinea lenge keda ola tane live, ola irande tuke sa, te džane adava. Znači, te amala, te phralja. Me mangava len, me mangava len. Segül, baro selami kerava bašo efendija o Ramče, Ramadan Selmani, kerava baro selami e Taireske, me phraleske Subotica, Dželjoske kerava baro selami, sa e phralenge. Pozdravinava but, but, but baro selami e baba Taireske, e šeh Kemuraneske, e šeh Mefoske, e šeh Muhameteske, e Fatmir Bosnevi, e Zakireske, sa e phralenge, sa e šelerenge, e purane šelerenge, te, znači, o baba Tairi. Bistergjane, e Gjunere najviše ova kate spomningja tu, o šeh Gjunere. A, o šeh Gjunere. Pa dobro, akana. Znači, e šeh sarinenge, manga te vakerav tuke. But, jekh fatiha te anel pe e šeh Kjanijaske, Stojaneske, e šeh Demireske, o Allah te mukel po rahmeti e Neškoske, e šeh Gjunereskere dadeske, em sa e šelerenge, baba Ramadaneske, sa e šelerenge, sa e šelerenge, Mustafa, Šaban, Jusuf, Mehmet, Zeadin, sa e purane šelere, e Tefikoske šelere, e Ševoske, sa e purane šelerenge, na avela mange ki godi, vallahi, so bešum lenca, jekh šukar sohbeti so kergjem, jekh šukar pouka so lilem lendar. Vallahi, Allah neka mukel po rahmeti phralen. Amin, amin, amin. Amin. Te na bistra, mora te vakerav deka najzaslužno akale emisijake tano mo phral o Dehrani, jekh baro selami dži leste, dži leskere familijate, soske ov akava organiziringja, akele da bičhalaja leske jekh selami, znači, taro baba Tairi, taro Mevljani, mo phral, isto leske da jekh but baro selami, so akate organiziringje, me samo ake, akate sium nekako, a inače sa i organizacija, stvarno, babe taro Mevljani akava organiziringje, nek oven saste, ake. Em po selami baro, selami baro, baši ulica Pelagonija. Ake, da. Sa me komšijenge. Jekh baro selami, činava kola selami, šukar rat tumenge mangava, Mevljan mo phral ka šuna amen, Allah neka nagradinel e baba pana jekh te šeroba. Amin. Kako sefer. Amin. Selamun alejkum. I ka dikha amen. Selamun alejkum. Alejkum selam. Amin. Pa keda dikhutne, znači, ake panda jekh mange izuzetno drago, znači, asavki emisija koja kerava, pogotovo asavke manušencar kola so me bariljum lencar ko kher, znači, iranela ma palal. Kera lafi taro jekh šej, kova tano 77 berš, em doboka šuži memorija isi le, doboka šukar nekako objasningja amenge ko adava smisla, znači, doboka kozom deko kaderi isi le, neli? Na smenja te bistra deka 67 berš isi le, 78, znači, paše 90 berš. I me izvinava ma sa amare dikhutnenge kola so smatringjum deka o pitanja ine phare, na postavingjum len, na postavingjum len taro prosto razlogija soske smatringjum ma te našava, znači, ma te kera e ševoske hari po phare. Znači, trebalo prvo te respektirina leskere berša, i me respektirinava definitivno leskere berša, adaleske, znači, ma te zamerinen okola phralja kola so postavingjen isi po phare prašanja i me na postavingjum len, o razlogi tano, ipak kerela pe lafi taro jekh manuš, kova so isi le, neli, pe berša i mora te vodina leske računi. Me na ačhilo mange ništo valer, nego samo ake te bičhalav tumen ko vikend, Allaheskere anavea, te oven mange saste, o Allah inšallah neka pišinel akala so sien sine mancar, akate kova so podržingen man, podržinena man, hem podržingena asavke da emisije, o Allah neka nagradinel tumen, neka pišinel tumenge, znači, akala ko tumare sevapija, avdive so delinden vreme, hem te oven amencar, nadinava ma deka zadovoljna sien taro akala šuže dersija, em šuže programe. Me bi mangava te bičhalav tumen ko vikend, jekh selami ake dži ko mo phral o Džaviti da. Hem mangava tumen jekh šukar rat, amen sigurno ka ovel amen panda asavke šuže programe, ka pokušina maksimalno. Sa dži kote tumen sien mancar, znači me ka ovav isto tumencar, mangava tumen jekh lokhi rat. Pozdrav sarinenge, selami sarinenge, hem šukar rat. Allah inšallah neka arakhel tumen, tumare familijata. Alejkum selam.